Bayapsang bahai tongbaini rok kha khlaio kaham kwrwng tongbaini hwnwi bwskangni amjongmuni bagwi norok pailaiya wnglaijak wngnai hwnwi ang kha khlaio. Angbo kisa biji eko pailaiya wngma bai video rwnani kisa dugui thangkha haifano tawano di bayapsang rok norok kokborok no karwi tei kubuni paper no norok nai tongdi ang norokno kokborokni je syllabus no cover khainani chai tongmano porikha ni swkanggo no faidi hwnkhe chwng tini cheng laio kokborokni 100 MCQ series ni koklam 3 bai koklam 3 o ang tubukha kokrubbai no twiwi tamni hwnkhe norok baksa bo sao grammar belai no kutuk hwnkhe grammar belai no hard ni hwnkhe aboni bagwi ang tini tubukha kokrubbai no twiwi MCQ norok tamni hwnwi khichirtiya rest hai ta abo grammar mankhaijak hwnkhe chwngno grammar to kaisa science aboni bagwi abo onko hai belai no baksa tugu sutro rok tongma bagwi hwnkhe chwng tini kokrubai no twiwi koklam khlai laiya. Hwnkhe bayapsang lamsao norokno tini ni koklamo faidi hwnkhe chwng tini ni koklam chengmani swkang thangnai koklam haikoba thangnai ni class ni o swngmungo sabo tamo answer rwkha naikjana hwnkhe faida chwng oro puila swkangno rwkha thangnai ni swngmungo sampili deborma bo rwkha thaitak hinui bono puila swkang SSC o hwnkhe congratulation sampili no hwnkhe jotoni paithago rwkha Dayali Deborma jotoni paithago tini sabjaktwi bono paithak hwnkhe thangnai swngmungni answer o norok bebak rwkha C option no rwbaikha thaitak hinui baksa B no rwkha baksa B baksa A amtwui rwkha tabuk 70% no option C haikaba thaitak no rwkha. Faidi hwnkhe chwng khichirtiya naina laino thangnai chini homework haikaba tini ni swngmungni season o tam portion tongmani afuru tongmani jotoni kusu hwnkhe jotoni kusu no chwng tamo hin mwnai ulo achainai de hin thaitak haikaba oro mungsa punkwrwi oro mwnai to wngwi maya haideba mwnai option A o to mwnai hinui swijak mwnai to wngwi maya mwnai to abo yakrai karai no chwng mwnai mano khoroksani next o je achainai hwnkhe o okrani hwnkhe bo mwnai hwnkhe phiaba oro sao jotoni kusu ni sao orokhe option B o hwnkhe ulo achainai bai to chwng jotoni kusu wngwi maya hwnkhe norok abono baksa saka ulo achainai bwtui wngwi maya hinui baksa comment o bo saka hwnkhe belai kheno hambai hwnkhe tei kaisa thaitak option C o hwnkhe thaitak obono bini answer oro ulo achainai hindi makamu phiaba jotoni ulo achainai wngna nangnai jotoni ulo achainai hwnkhe abo jotoni kusu wngwi mano phiaba oro ulo achainai hinui sao aboni bagwi no jotoni kusu wngwi maya bo hwnkhe thaitak hwnkhe jotoni kusu no chwng thaitak option C wngkha bini right answer. Faidi hwnkhe chwng tei leryawi tini ni class o hayakwa koklamo hablaisyuni. Tini ni koklam ni puila swngmung no wngkha kokborok kaisa tamo option A o tongo songduk rokni mani kok hayakaba option B o tongo borok rokni kok option C o tongo borok bosongni borok rokni mani kok D o tongo sakani thaisa phanarya hwnkhe naithe oro kokborok tamo hwnkhe songduk rokni mani kok omo tongwi maya bwtui khe wngmaya hwnkhe songduk mane tribal hinui je hinmani tribal hinui hinmani hwnkhe tribal to kokborok sai rok bo tribal wngmano munda sautal garo rok molsom rok aborok bo songduk go khopjago.
Engkau to kok borok si tamon so. Sungtung ni mani kok to ngi maya. Borok ni kok bo ngi maya. Butike hindi joto borok to borok mani to joto borok orok jaka joto borok to kok borok saya. Hayongo kuti kuti borok tongo abo borok joto ni kok to kok borok na kogya. Engkai abon bagina option B bo sini bagai right answer ya. Answer ngi maya. Engkai na jaro option C tongo borok bosungni borok ni mani kok. Omusi answer. Option C ka bini answer borok bosong. Borok bosong ni borok jati ta. Borok jati rong ni borok rong ni mani kok. Ini sakan tai sakun panggai maya panggai ke option C wa ora right answer tongo. Fighting kai sing next na le no. Teka sawas ma katongo kok borok sanai dopa kai busuk oro suk suk bo suk apa namanya kai busuk kok borok bai kok salai. Penor orang mana di roman banyak mana kok borok bai kami buji angkai sorry Bangla script kami buji angkai roman script bai nai mana. Kai busuk dopa bai kok borok kok sajak. Omni Bangla mo ko bang ma dopa tongo. Engkai boni kok jotono mani kok engkai Bangla ini mana kok borok bo abo hai juda juda dopa tong. Engkai abo kai busuk dopa tong. Sungguh option A tongo dopa kai sak. B tongo dopa kai dok. C tongo dopa kai suku. D tongo sakani thajak ya. Aboni answer ngai dopa kai suku. Tam engkai Deborma Tripura Liang Koloi Rupini Usoy Jomotia Murasing Noatia. Noatia kaka 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kai suku mana 9. Hading keceng tabung next na lagi. Teka sasung sini mangka tamo kok borok bai sapukjak puila bijapni mung ka. Kaka bijapni mung rok phayo. Kok borok bai sapukjak puila bijapni mung. Option A tongo kok borok ma B tongo kok ma kalai C tongo kok borma D tongo sakani thaisa phanaya. Na jaro khel khaina de kisati ase pele kok borok oro borok ma oro ka borma obo confusion mono noro pam ko nasidi exam rogo aran bising kok borok subject na oi porjai rok ni bagui meta tebo omo confusion ngi mono. Sungmung kanggo bujina di kok borok bai sapukjak puila bijapni mung. Sapukjak mane print khaijak ta publish khaijak bijapni mung. Amonsle sikang teka tongo sujo pujo kholai mani nai boi swijak phiaba abo researcher hai kabar rutuknai rok ni bisingo naifilnai rok ni yago abo bijap manliya abo kaisa lipi hisabe kaisa script swijak simi manmani. Engka abono bijap hinui gosi jagyata. Abo swijak simi mano. Abon bagui no oro tamung nai kok borok ma da kok ma kalai da kok borma nai. Engka oro kai abon answer engka kok borma. Bono kok borma ong Tripura Bekaron boino. Abono swijaka 1897. Padang keseng next question alinai. Takisa sunggo mangkaseng kok borma swinai rong ni bumung ongka. Oro pagina jao kok borma puila sini kok borok je sapujak bijap ni bumung ongka kok borma. Engka kok borma ni swinai abo no swinai sabo. Oro khelkan di rok thebujak mane no oro kunui. Khorok sansle kubang haidiba kunui ko thamdes mumon. Engka khelkan di jeberpono khorok samka bo sayango. Tamni hingkai kok borma no swinai kunui to.
ora option A o tongo Dawlat Kazi by Muhammad Udin. B o tongo Radhamohan Thakur by Bongsi Thakur. C o tongo Dawlat Ahmad by Muhammad Umar. D o tongo Sakani Kaisa Paniya. Omoni answer angka Dawlat Ahmad by Muhammad Umar. Borokoni kayai o Kokborma ong Tripura Bekaron no Sri Lanka. Thu bosongni borok. Fighting जों next nailai na. Teka sumo tongo kok borok ma sinai sabo. Orokai kok borok ma. Mokai kok borok ma. Tajini kai kok bor ma. Orokai borok ma. Kisa tiap pelai na kok. O kok thaisa oro pelai tong. Kok borok ma. Abokai kok bor ma. Orokai kok borok ma nokai korok sana suyo. Absau nailai ni parisa. A number tongo A option tongo Dawlat Ahmad. B o tongo Radhamohan Thakur. C o tongo Bongsi Thakur. D o tongo Sakani Kaisa Paniya. Oboni answer angka Dawlat Ahmad kok bor ma sisiyo. Angka botong ya. Angkai Radhamohan Thakur. Omon Radhamohan Thakur. Option B angka Bongsi Thakur to Ebo bin sile ulo sisiyo. Radhamohan Thakur. Bo kok borok mano singka. Bupurwo 19 BC wo. Bo abono singka. Fighting kasing next nailai so. Teka sumo jong maka bo sal no kokborok sal hinui palaijak. Mo motamuti common mo himano. Oro mukasa GK bo kalayo. Bo sal no kokborok sal hinui palaijak. Kokborok sal bo hinui palaijak option A tongo 15 August. B o tongo 19 January. C o tongo 11 Pus. D o tongo Sakani Thaisa Panoya. Oro kokborok sal no jong bufur palilai hingkai 15 August umutong ya umutong Independent Day se adina Independent Day. Hingkai B o tongo 19 January. Hingkai omo bini answer. Nomor tongya 19 January. 19 January. Bukuro 1979 ni 19 January wo kokborok hapungni kok hinui security hai bo sinajak mani sal. Hingka o sal no rwgui no 19 January wo kokborok sal hinui palaijak. Hingka option C tongya option C hingka tongo 11 Pus to Janashikha Samiti ni songtama salse. Gamo ongya D o hingkai Sakani Kaisa Panoya. Ongbongya tamni gamo option B 19 January tongo. Fighting kasing next nailai so no. Teka sumo tongo kokborok basa o sahitya bijap no sikya. Kokborok basa o sahitya hinui kaisa bijap tongo. O bijap no sab sikya. Option A o tongo Nitai Acharya. B o tongo Shantimai Chakraborty. C o tongo Kumar Kundu Subdri. D o tongo Sakani Kaisa Panoya. Oro naidi option A o hingkai Nitai Acharya. Nitai Acharya hingkai besibugno bo grammar rok sisiyo. Hingkai omo hingkai to kaisa saito itihas. Kokborok basa o saito hingkai saito itihas ni boi. Hingkai B number hingkai Shantimai Chakraborty. Shantimai Chakraborty hingkai bo koklok rok bo sio. Hingkai D o B o hingkai Kumar Kundu Subdri. O se kokborok basa o saito bijap no sio. Moni answer angka C. Kumar Kundu Subdri songkha kokborok no poribuita man hinui puila sikang research khai nainai rok. Hingkai afro no borok saimankha je kokborok bai kwrwnglaikha kwrwngwui bo
Kobrong samung tangka ngaino bo kwbangma saimano kobrong tui aboni bagui saimani bagui bo langsakai kobrong basu saitor ni kaisa saitor itihas bijapno sui kalang hata. Fatingkai next nailaisogono. Tei kaisa sungmo tongo sini 2026 bisio Tripurani sabo kogrubai tei rwngbedago Padmasri Sokatmaka common no hinmano bobo amtwui sumung bo GK o faimano hingkhai tei oro sahitya hai kaba chini language paper o bo faimano. 2026 bisio Tripurani sabo kogrubai tei rwngbedago Padmasri maka Tripurani wngwui ta. Barato to kwbangma borok no wngmani mano phiaba Tripurani wngwui khai sabo mankha. Literature and Education o sabo Padmasri Sokatmaka. Abo tongo Noresh Chandra Debbarma, B o tongo Robindra Kishore Debbarma, C o tongo Samlal Debbarma, D o tongo Sakani Thaijakhonoya. Mosung borok no rok muitu kaiton de kaham kaino kwrwngsa kwrwngsa o faimano GK o faimano. Amoni answer wngkha Noresh Chandra Debbarma. Noresh Chandra Debbarma. Bo kogrubai ni samung bo tango tei rwng bekhai education tui bo kistia samung tango. Amoni bagui bono kogrubai tei rwngbedago Padmasri award rika. Hingkhai Robindra Kishore Debbarma bo education no kwrwngjak tei literature o bo kwrwngjak hai bono bo maniaku Samlal Debbarma haikhaito sudu literature o simse literature and politics sosi bukhai boto education bai kwrwngjak hingkha boto aro manui kokja no. Faringkhai next nailai no. Tei kaisa chini sungmo tongo kok borok kok ni sinimung bijap swinai sabo. Kok borok kok ni sinimung hini kaisa bijap ni bumung tongo o bijap no swinai sabo. A o tongo Nogendra Chomai Piya, B o tongo Sasolang Tripura, C o tongo Noresh Chandra Debbarma, D o tongo Sakani Thaijakhonoya. Bobo wngui man omo wngkha Noresh Chandra Debbarma option C wngkha bini answer. Next nailai no. Oro wngkha kogrubai ni Ingraji tamo mane kogrubai the word abo ni English tamo bokolaita kogrubai ni Ingraji tamo. Option A o tongo Sahitya, B o tongo Literature, C o tongo Dictionary, D o tongo Sakani Thaijakhonoya. Bobo wngna hingkhai omoni answer wngkha Literature. Literature no kogrubai kogrubai. Sahitya no bo kogrubai no hino. Ebo sahitya wngkha aro Bangla word. Oro sano tamhinai Ingraji se tamo hinui sungo. Oro sahitya wngkha Bangla bai haiko Hindi bai hinmano chwng. Omo khai Bangla khe bo Hindi ase kalaio oro Ingraji kalaia. Aboni bagui aboni answer obo wngui manya. Hingkhai option B bini answer. D wngkha dictionary se. Dictionary to kok borok bai hingkhai kok rwbam se thanglaio rwbam. Dictionary no kok borok bai kok rwbam se. Kok rwbam ni Ingraji tamo wngkha dictionary wngna khlaio. Wngmaya. Sahitya wngkha Bangla haiko Hindi se kalaio. Hingkhai aboni bagui no bini answer B. Hingkhai next nailai no. Kaisa sungmung tongo kok borok bai sabukjak puila koklop ni mung. Kok borok bai sabukjak puila koklop ni mung tamo. Oro khub koklop ni bung chini sano kuno bijap abo hiniya. Option A o tongo Bolong, B o tongo Buphang, C o tongo Tuima, D o tongo Sakani Thaijakhonoya. Bobo wngui man aboni answer wngkha Bolong. Obono swinai wngkha Dulot Ahmed.
Mutajim Sunjunai Mani, Dolat Ahmad, Ahmad, Dolat Ahmad, Bo, Kokma Kalai, Bungui, Kaisa, Bizatango, Kok Bormani, Torino Suyabo, Kokma Kalai, Azagawa, Bolong Noka, Hati Hine, Tinta Koklatango, Koklam Bisungo, Bolong Bo Taisa. Muno, Uila Sekang, Koklop ni, Katsuzara Gosilai Tamoka. Fighting next night, take a sum go Kok borok bai karijak puila resa mung bijapni mung tamo. Kok borok ni puila sekang resa mung bijap. जों kok borok bai गोबां रोजाबो जादुनि राव गोबां रोजाबलायो एबा अरखाय कारिजाक बिजाब खायै कारिजाक रोजाब मुंनि बुङो tamo. E number tongo khani रोजाब मुं biho tongo ani रोजाब मुं diho tongo jaduni khorang diho tongo siho tongo jaduni khorang diho tongo sakani thaijo phunaya. Orona di option A to khani rosabu hingkai kaisa chong koktang bijabu himana abono Swikurung Samulal Debroma bai swijak. Samulal Debroma simani abo swijaka 1973 da 74 hai abo hai jorao swijago. Ani rosabu hingkai to borong gonang Swikurung Nondo Kumar Debromani hingkai mote ulo swijago khani rosabu mono ulo swijagoni jaduni khorang hingkai abote ulo swijaka. Hingkai omo kokro puila rosabu bijab swijaka 1936 ose swijak. Hingkai abono rubina hingkai oro kaisa pono kwrwi hingkai bini answer hingkai D wngnai sakani thaijak phunaya. Omoni puila rochab mung bijabni bung wngkha Tripura rochab mung khakchang khumbar boy abo bolong rai sadhu haikaba sadhu khuisu krishna hinui khoroksa mung gonang rochab kwrung bo swilangmani bijab. Adotik rochab mung haikaba Suriwui rochbmani ta matai rokno Suriwui dei rochbmani rochab mung bijab. Fighting next nailai Tekaisa sumung sungmaka kok borok bai sapukjak puila kothoma-yongni mung tamo. Kok borok bai sapukjak. Kok borogo kothoma-yung no tui khijak sungmungo kok borok porjaya rok hingkhe confuse wngui mano. Oro sapukjak mano publish khaijak mane boi karijak. Aboni hai kothoma-yung bo tongo hingkai tei kisa tongo swijak simi karijak ya abo hai. Hingkhe oro khel khaidi. Oro bai puila kothoma-yung hingkai abo juda wngui mano hingkai kok borok bai sapukjak puila bijabni mung kothoma-yung ni bumung. Kok borok bai sapukjak puila kothoma-yung ni mung wngkha tamo oro A o khe to khong erpore B o tongo hasuk khuri o C o tongo rung D o tongo sakani thaijak phunaya. Khong hingkai 1996 o se sapukjago hasuk khuri o hingkai 1987 rung hingkai 2002 o hingkai naidi abo bo swkang wngkha 1986 ni bisio hasuk khuri o hinui kaisa kothoma-yung bijab sapukjaka. Swinai wngkha Sudanwa Debroma. Sudanba Debroma tei kaisa swijak tongo Chethong hinui abo khe shudo swijak sapukjak liya ulo se sapuksio abono. Fighting chong next nailai no. Tei kaisa sumungo mangkha 1980 kothoma-yung swinai wngkha. 1980 kothoma-yung swinai omo sabungkha. Option A o tongo Dr. Otul Debroma B o tongo
Dr. Bijoy Deborma, Sibo tongo Dr. Budrai Deborma, Sakani Thaijaphanaya. Sakani Thaijaphanaya dangnaklai, naikabo si naidi. Si namuka Dr. Budrai Deborma. Dr. Budrai hinggai, bo koglok rok tei kokhalok si kwbang kuksuyo, bo kothmayung rok siya, mane usturi rok siya. Hinggai omo hinggai manya. Kothmayung mane novel. Hinggai Dr. Bijoy bokai koglok bo siyo, kothmayung bo siyo. Hinggai bini kothmayung bumung beto dolai timanara. Dolai timanara si. Timanara. Dolai timanara hinisi bini kothmayung bumung. Hinggai Dr. Otul Deborma sini rotak option tongsigo. Hinggai bini answer. Dr. Otul Deborma. Sini tabuk ni Bortoman ni Kokborok Director ni Chairman tai ex MLA. Dr. Otul Deborma. Khoroksa Child Specialist Dr. Omono kothmayung Kokborok ni bisingo jotoni kotor Takusjara 1980 abo no sinengka Dr. Otul Deborma. Faidingkai next jong nailasugono. Next tongo sini kaisa sungmo tongo. Chandrakanta Murasingni bijap kaisani mung. Chandrakanta Murasingni kaisa bijap mung saidi bobong ini singkara. Number tongo Holong Koksawa bolong bisingo. Holong Koksawa bolong bisingo. Biwo tongo Simalung Sakawa Holong Nikhum. Siwo tongo Rishi. Diwo tongo Sakani Thaijaphanaya. Bini bijap Chandrakanta Murasingni bijap bobong na abo hingkai najero tinta bijap ni bung tongo. Rishi hingkai to Utpol Deborma siyo. Utpol Deborma nise koglok bijap. Simalung Sakawa Holong Nikhum mo koglok bijap no. Omono sinengka Sekrung Nandakumar Deborma se NK Deborma. Hingkai tachina option tongo option A singsi. Hingkai mona bini answer. Holong Koksawa bolong bisingo. Mo belaina munggonang koglok bijap. Ignu rogobo mono porijago the Ushtuni speak in the forest ne. Amo o bijap boino bo Sahitya Samman Sahitya Bhasha Samman Sahitya Academy ni Bhasha Samman Puruskar bo mano. Faidingkai sung next nailasugono. Tini sumung chapter sokda. Hingkai oro tini sumungo sung nagi bolong. Bolong kothoma bwsa saboni. Option A tongo Poncharam Riyang. B tongo Sudono Tripura. C tongo Nogendra Jomotia. D tongo Sakani Thaijaphanaya. Hingkai bolong kothoma bwsa sinai sabo. Bini bumung sadi jauta oro sungmungo hingkai. Hingkai norogomno comment box o comment khaisadi baibso. Hingkai tini bagui asungno hambai malai pinai. Aino koklamno chajakeba norok share tei subscribe khlai di.